birthday mo din yung Hello, tita! Nakalaylay na. Sabi ba na sila? Ano ba yun? Ay, Ate Away, patay ka pag hindi nakauwi tao. Sabi ba naman tita Bet? Sino? Tita. Sumuka? Sumuka! Sumuka! Ngayon daw yan. Ako yun dyan, pinainom ko sa tita. Tita, isa pa. Minsan lamang kainuman natin eh. Happy birthday to you! Birthday to you! Happy birthday to you! Happy ano, pagkakatawa ko natin kung ibigay para mga hapok-hapok. I'm so proud of you. Ulang ka daw kay tita! Isa ka lang! Tulungan na nga Happy birthday. Happy birthday, Jeff! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.